Mia Pasal Kila Division by Khobjak Borom Gonam Titi ADCC EM Purno Chandra Jomatia Hare Kamini Lokoro Te Kila Amchani Lokoro Thangnai Titi ADC Chongmario Thansa Nango Honoi Jotunu Tipra Mothao Put Rogoi Kaplai Khairo Holaimani Yagolo Salbrum Burum Nukjagi Paika Tioprasa Thansani Mari Karika Honoi Tini Abo Haikino Nukjagi Tongo Buwagrani Tipang Tipra Mothao Te Kubun Dofani Borok Burum Burum Pai Hapaimani Nukjagui tongo bo haikino kha baijagui kwbangma lokorok TPF ni koksa panda khlaithani phai manjak phaibaikha tei borokni wansomung abono thangnai Bidhan Sabha 2018 bo IPF tei BJP sarkar phaimani yagolobo haino wanji bosongni salbrum brumno IPF tiwo habgui bitonglaimani nukjagui tongo kokhe abono wanji bosongni lokorok ereng IPF ti haikeba tipra mothao joining khaya abono tiprasa lokoroni wansomo borok tiprasa kahamni bangoi samung tangya honoi saiman goino phorok bosongni haikeba kubun bosongni dofarok tipra party haikeba tiprasa mo thangnai honoi dofani mung sanai ni oro borok joining khaifemani nukjagui tongo thik abo haikene tabuk nukjagui tongo tipra motha niro naituni choyakari hastini khorang Lela di tiareng di salute daun tak khakla jotoron di ngke salai ne ready Sengkuplai unai salsa sini khabi singo poi to tongo Sengkuplai unai salsa Sengkuplai unai salsa